Tsono titatha kuphunzira kuti depression ndi matenda si ulesi kapena kufoka chabe, tiyeni tione chifukwa chani anthu amatha kukhala depressed kapena kuti amatha kukhala ndi nkhawa. Pali kupenekera kosiyanasiyana kapena kuti ma theory osiyanasiyana. Kupenekera koyamba kapena kuti theory number 1 ndiko kuti mankhwala kapena kuti ma messenger aja taphunzira amu ubongo aja achina serotonin, dopamine, norepinephrine akakhala kuti ena achepa kapena kuti ena achuluka kapena kuti sakubalansa bwinobwino mu ubongo mwathu, munthu umatha kukhala ndi nkhawa. Mwachitsanzo tiyeni titenge serotonin amene ali minister of enjoyment thupi mwathu kapena kuti messenger wa chisangalalo. Ngati thupi lathu silikutulutsa serotonin okwanira namwina likumugayagaya serotonin kwambiri kuti asamapezeke kwambiri mu ubongo mwathu, munthu umatha kukhala ndi nkhawa. Imeneyi imatchedwa kuti hormonal imbalance kapena kuti mankhwala amu ubongo sakubalansa. Mankhwala ambiri amene amakupatsani ku chipatala mukakhala kuti muli ndi depression amachulukitsa mankhwala kapena kuti ma messenger achisangalalo mthupi mwanu monga ngati serotonin. Theory number 2 ndi ya maganizo kapena kuti psychological. Ubongo wathu umapanga zomwe ife tawuuza, ndipo tikamakamba kwambiri zinthu zoyipa, mawaya amu ubongo mwathuso amapanga zinthu zofanana ndi zomwe tikuyankhula zija. Chinkana amati mawu amalenga. Kwa anthu amene makonda ma homework muwerengeza neuroplasticity ndipo muzandiuze kuti mwapeza chani pa zimenezi. Ngati mufuna ine ndikufotokozeni video imene muyipange share 100 ikhale ndi 100 shares, ndiyene ndikufotokozerani za neuroplasticity ndikuuzeni zomwe ubongo wathu umachita. Zopyatu kwa basi. Tili pa zamaganizo pamenepa kapena zochitika mmutu mwathumu palinso kupenekera kwina komwe amakunena kuti phunzira kukhala osathandizika kapena kuti learned helplessness. Chitsanzo mbuzi mwakhala mukuyimangirira kwa 1 week inali pa mtengo, tsopano mwayimasula mupezeka zoti mbuzi ija momwe imasuke ziyenda ikhalabe pompaja chifukwa kuti yaphunzira kuti iyoyo ndiyosathandizika. Anthu tilipo ambiri amene manati koma ndikazangopita kunja ndizapanga chakuti ndizikagobola ndizikapanga izi zambirimbiri, kumapeza kuti mwayi umene uja wapita kunja kuja munthu ukanikabe kutukuka chifukwa cha learned helplessness, kuphunzira kusathandizika kuja. Nde olo time panzere pa 16 September kuvotera president yemwe ife tikufuna kandi MP kandi kansala. Ngati mutu mwathu mawaya analumikizisa kuti ndife anthu osathandizika, we have learned helplessness, vote yanu ili chabe. Kupenekera kwa chitatu kapena kuti theory number 3 ndi ya social and environmental factors kapena kuti zochitika mmoyo mwathu. Mphawi, njala, kusowa kwa ntchito, zonsezi zitha kutipangisa kuti tikhale ndi nkhawa. Komanso ngati chinthu china chake chinakuchitikira kapena chakuchitikira, kuzunzidwa ndi okulera, kugwiriridwa, nkhondo imene, kutaya okondedwa kapena kuti pa chizungu trauma, zimenezi pangatalike bwanji munthu umatha kusakhala ndi nkhawa. Kukhala wekha komanso kupanda support kapena kuti loneliness and lack of support, zimenezi zitha kutipangisa kuti tikhale ndi nkhawa. Kukanidwa, kusekedwa, olo kusamvedwa munthu ukayankhula za mavuto ako kapena za kuwawidwa kwako, zonsezi zimathanso kutiyika ife pachiopsezo chokhala ndi nkhawa. Komanso za magazi kapena kuti zoyamwira, ngati kholo lako kapena mkulu wako, mlongo wako, ng'ono wako anadwalako matenda amenewa a depression, nkhawa, iwenso utha kukhala pa chiopsezo cha matenda amenewa. Tsono mu depression sitingaloze chinthu chimodzi kuti chayambisa depression ndi icho ayi. Umakhala mkumano wa mavuto osiyanasiyana omwe umayambitsa moto wa depression mu ubongo mwathu. Zili ngati mbewu, ngati doti ndi nyengo zalola mbewu ija imaphuka. Pa chizungu timati a perfect storm. Ngati mwaphunzira kanthu kena mtsiku la lero, pangani like ndi kuyika ndemanga zanu pansipa, osayiwalanso kuwagayira video ya anthu ena kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.